Sesta-feira ne'e, iha arredores Institutu Superiór Cristal Balide Sentrál Dili, Fundasaun Cristal liuhusi Institutu Superiór Cristal realiza serimónia yudisiun ba dala 16 ba estudante finalista husi Fakuldade Siénsia Edukasaun ba programa lisensiatura, mestradu no bacharelatu tinan akadémiku 2024. Iha diskursu, Dekanu Fakuldade Siénsia Edukasaun husik hela mensajen ba judisiáriu sira katak, yudisiun ida-ne'e la'ós rohan ba iha prosesu hotu, maibé ida-ne'e pasu inísiu nu'udar edukadór no profisaun responsabilidade atu orienta hodi forma jerasaun foun. Ita-boot sira hotu katak, judisiu ida-ne'e la'ós rohan ba iha prosesu hotu, maibé ida-ne'e mak pasu inísiu ida ne'ebé ba ita-boot sira-nia moris ba nu'udar edukadór ou profisaun ida ne'ebé nakonu ho responsabilidade loloos. Imi-nia knaar la'ós de'it atu hanorin, maibé mós orienta, inspira, no forma jerasaun Timor-Leste sira tuirmai, ne'ebé ho kapasidade brillante, matenek, iha karáter no iha morál ne'ebé aas. Nu'udar edukadór, ita-boot sira sei iha liña oin hodi hasoru dezafiu iha mundu era teknolojia 4.0 iha edukasaun nian. Ita-boot sira sei sai sentru ba iha kriasaun mudansa, inovasaun, kriativu, no harii futuru ida ne'ebé di'ak liu. Knaar ida-ne'e la fasil, maibé ha'u fiar katak imi hotu iha kbiit, dedikasaun no fuan boot atu hala'o responsabilidade ida-ne'e. Diretór Programa Mestradu husu ba kandidatu lisensiatura sira iha responsabilidade atu louva, transforma koñesimentu, abilidade no atitude ne'ebé durante prosesu aprende iha Institutu Superiór Cristal. Faze finál atu estudu nian, maibé ida-ne'e simboliza kapítulu foun iha ita-nia viajen profisionál no pesoál. Hanesan judisiáriu no kandidatu graduadu edukasaun, ita hotu ninia responsabilidade maka louva no transforma koñesimentu, abilidade no atitude valoriza ne'ebé ita hetan durante prosesu aprendizajen iha Institutu Superiór Cristal. Edukasaun hanesan fundasaun ida ne'ebé sosiedade bele hahú harii ninia futuru, no hanesan edukadór, peskizadór no lideransa iha ita-boot sira-nia faze ida-idak, nu'udar bacharelatu, nu'udar lisensiatura, nu'udar mestradu. Ba judisiáriu lisensiatura sira, ita agora iha kapasidade no matenek atu enfrenta dezafiu fundamentál ba edukasaun iha ita ninia komunidade. Finalista Programa Mestradu Edukasaun, Inácia Tamele, komprometida katak esperiénsia ne'ebé hetan durante prosesu aprendizajen iha Institutu Superiór Cristal sei implementa iha terrenu. Ohin loron kontente tebes, tanba la fasil sai estudante. Ami tenke luta, hasoru dezafiu oioin, mas tanba apoiu morál husi dosente sira hotu, liuliu fundadór, até agora ami ohin loron bele realiza yudisium. I aban atu misa agradesimentu. Matenek hirak ne'ebé maka ha'u hetan ona durante ha'u estuda iha mestradu Jestaun Edukasaun, ida-ne'e sai baze legál ida ka giaun ida para atu implementa iha ha'u-nia servisu fatin, liuliu hanesan ha'u Sekretáriu Rejionál Edukasaun i Sosiál sei implementa iha Rejionál Espesiál Administrativu Oekusi ninian. Enkuantu estudante finalista husi Institutu Superiór Cristal hamutuk 307, husi númeru ne'e programa mestradu hamutuk 50.